thusim khat ana sei kit tau hitin. Tuni a thusim kahin sei ding hi Thailand a thilsoh khat mama ahin. Atuhpa in aloipa koma ana sei ahin, atuhpa vang hi ahinkho ana bei ahitai. Hiche laiya aloipan ana sei bang banga hi thusim hi kahin sei jing ding ahin. Hiche jeh a chun nangho jouse jong seikhel aum kha jongle neina hetthem cheh ding uvin, nachung cheh uva temna kahin nei masa e. Tuin thusim ana pan tau hite. Gollhang khat, drugs addict khat hi ana umin, ama hi a-inkote a konin achom beh in mun chom a hin, city langa hin in bhara kilah in, hiche a in bhara um a chun aumna ding pen a chu in chu anom anom ahinla, aloipa toh, aloipa hin ama chu ahung thah ahin. Hiche lai mun ahung thah thah a, hiche hotel a in bhara akilahna ding mun alut masang chet a hi, hichepa hin insonga pat a hi numei khat hi ahung kichom lha in, tola chu ahung man tah a, thisan hung hi amai hi aman in, ama jong chomkhat pi chu lut nailou a aking den jing in ahile, aloipan ipi ti ham, ipi ti ham tin adong in ahile, athilmu chu aga ve kit le anom kit lou phat a chu alungdong behseh in aloipa koma hi ima ahipoi tin in bhara lahna ding room a chu alut lhon tai. Hiche laiya room alah chu 407 ahin, 406 chu koima umlou ahitai, ama aga um pet a hi. Hiche laiya 406 a thusim ana soh chu gasei peipei u hite. Nungah khat hi, melhoi tah khat hi ana um in, 407 a chun ama umna a hin upa khat hi ana um ahin, amani jong hitia ahung um um u ahile, 407 a um upa pa chu ajinu apotdoh phat phat le hin, hiche laiya nungah nu toh chun deilou umtah in nupa hinkho ana mang khom ji lhon ahile, phat chomkhat jou a hin ajinun ahin mandoh in, ajinun jong ahin matdoh jou jou a hin alunghang behseh in ajinu chu sun lhum in aumpi tan. Phat chomkhat jou a kichundoh ding ahin ngaito lhon in, pasal pa hin numeinu koma hi kitepna ana, kajinu hi kakhen ding, nang kakichenpi nahi e tia hi ana lhep a, ana kilungset sah a, hitia chu ana um ahin, ahinla khat pa hin ajinu chu adalha him mong mong tapon, ajinu adalha lou phat a hi, ajinu toh chun hiche in bhara kona chun ana kichondoh lhon in mun chom langa hi ana um lhon ahitai. Amani anupa lhon a kichondoh jou jou phat chomkhat jou a hin, hiche laiya umnu chu khat pa ngainan hinkho aman in, genthei tah in lhase tah in hinkho amang in, khat pan akitepna banga umlou jeh a chu ama lhon lhase mong mong ahin, alhaset val phat a hi numeinu jong chun hiche lai building a kona chu ana kichom lha in ahinkho ana kilah ahin. Hiche thu hi 407 a ga um thah pa hin ana hetlou ahin, khol jong ana khol lou. Ama hi chomkhat, phat chomkhat um jou a hin a room abana 406 a kona chun thil chah poh gin ho hi room sunga mi umdan in ahin he jin. Ama jong hi alhun nilhah a chun ima tisam pon, ajinga amanga hin numei khat hi a room a hi kisil dingin ahungin, aman jong amun, akisil jou jouvin numeinu chu apotdoh kit in, apotdoh jou jou a hi ama hi hung khangdoh ahi, ahinla akhangmang ana hin, amang ana hin. Numei khat aum chu ajinga in a kona chu apotdoh ji phat le hin 406 mi umlouna chun chulai chu kot ho ana kihong jin. Chule khat pa toh aumchan lui ho chu thil gin jah phat le guhthim in gave jin ahile, hiti chun numeinu chu khat pa toh chonchan ho, aumchan lui ho chu abonin agamudoh jin. Ajinga hi hiche lai 406 chu chabi lentah khat ana kikam tan. Pasal pa jong hi lungdong behseh in anoi la chesuh in, security pa koma hin aga chesuh in, thilsoh amu jouse le numeinu a room a kisil a hung ji thu ho chu asei in ahile, security pa chun hiti hin adonbut in, Sir, hiche lai a hi kum lui lang peh a chu mi ana um ahin, Aumte chu sot a kichondoh ahitai, tin khatpa kom chun aseipeh in ahile, ama jong lungdong behseh in aloipa chu aseipeh in. Apatna a aloipa ahung thah lut pa chu aphone in, thil tu jouse abona asei jou ahin, khatpa hin atahsan pon, khatpa hin, aloipa hin hiti hin ahin seipeh in. Drugs naha neh val jeh a chu mulou din tin cheng ho chu namu hinante, hallucination, namitlha namu hinte, ti ho bou hi. Tichun ana seipeh tan. Ama jong atah ahi chu, ama chun ahe mama jingin ahinla, khatpan atahsan lou chu, aloipan atahsan lou chu, alunghang behseh in. Ajinga pat ahin thilmu ho hi, numeinu hi ahin mu jin, jan phat le hin alupna chung ho lah pon, ana tou ji chu ahin mun, akicha behseh jingin. Aloipa chu ajinga hin aseipeh kit in ahile, aloipa chun tahsanna himhim chu anei pon. Hitia aloipan atahsan lou mong mong phat ahi, ama hi alunghan toh, aloipa chu sotpi tahpi hi houpi louvin ana um tan. Aloipa jong chun ahin gel a ahile, aloipa ngeitah in thu ahin seipeh chu, atah ahi ti chu kholdoh ding ahin ngaito in, hiche laiya hotel manager pa chu ahin kihoupin ahile, athilto jouse chu atah thu chu ahin hedoh in, ahinla hiche ni khat pa in aloipan ahin sei jou a chomkhat jou ahi, ahoupi lou ahitai. Aloipa chun aphone jongle aloipa chu phone apick talou. Hiche a chu athu chu aga khol, athu akhol jou a ahin hetdoh jou a jong hi, aloipa hi aphone in ahile apick lou phat ahi, hotel lang aga che le, aloipa jong chu khatnu bang banga hiche a room umna kona chu, insonga kona chu ana kichom lha in, ahinkho ana kilah ahitai. Hiche thusim jong hi thusim tahbeh ahin, khatpa in athilto insunga to ho chu aloipa koma ana seipeh banga, thilcha gin aja chuti ham, jan phat le hin ahung tap ji e tin ana sei jin. Hiche nu lhagao athilha amu ho bang chu iga gel in ahile, eito dingin jong kichat um lheh jeng ding ahin. Thil khat, itu khat, inko, isanggam, i unau, iloipa iga seipeh le amahon atahsan ji lou hi igel le punat um mama ding ahin. Pasalpa jong chu kei gel dan in, numeinu chun ama le ama chu chulai in a kona chu ana kichop lhahsah a thi hiding in katahsan in, nanghon ipi ti nagel uva, thilto hi nalunggel u comment section a nahin sei ding uvin temna kahin nei e. Thusim kahin seina hichan chu hitan tin, aban kit phat le chutobang thusim thah khat mama toh ana kimuto kit tau hite.